باڵیۆزی وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا لە تورکیا داوای دانوستاندنی ئاشتی دەکات. 11 ملیۆن و 500 هەزار بەڵگەنامەی گەندەڵی لە پەنەماوە ئاشکرا دەکرێن. لە هەرێمی کوردستان بایەخ بە ڕۆژی جیهانی تەندروستی دەدرێت. خۆشهاتنەوە بۆ کورد کۆنێکشنێکی نوێ لە واشنتنەوە. کورد کۆنێکشن بەرنامەکە پشکا کوردیا دەنگی ئەمریکا ڕاستەوخوا لەسەر کەناڵی ئێن ئار تی تێوەشاندن نەه و نیڤی سپێدەیا واشنتنیا چار و نیڤی ئێڤاریا بەغدایە وەزیرێ دەرڤە یێ ئەمریکی جان کێری دگەها ور. وەزرەتا دەرڤەیا ئەمریکی دبێژە جان کێری دێ دگەل سەرەکوەزیرێ ئیراقێ کۆم ببە و پشتەڤانیا ئەمریکا ژ بۆ حکومەتا وی نیشان بدە li demê ew rastî aloziyên ewlehiyê siyasî û aborî dibin û herwesa piştevaniya hêzên hevpeymanan di şerê dijî DAIŞ de li ber e Kerry digel Serekwezîrê Herêma Kurdistana Iraqê jî kom bibe. باڵیۆزی وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا لە تورکیا داوا لە پارتی کرێکارانی کوردستان دەکا تا هەڵمەتی توندوتیژیەکان ڕابگرێت و دەست بکاتەوە بە وتوێژی ئاشتی. وەک خالد فەتاح لە ڕاپۆرتەکەیدا ئاماژەی پێدەکات، ئەو داوایە لە دەمێکدایە ئەمریکا و تورکیا هەوڵەکانی خۆیان چڕکردووەتەوە لە شەڕی دژی دەوڵەتی ئیسلامیدا. هاوکات پەکەکەش داوای پشتیوانی نێونەتەوەیی دەکا بۆ فشارخستنە سەر تورکیا تا ئۆپەراسیۆنە لەشکرییەکانی ڕابگرێت. Karbidestên Welatên Yekgirtiyên Amerîka û Tirkiye danûstandinan li ser piştevaniyeka xurtir bo hêzên opozisyona Sûrî ya nermerê dikin bo dûrxistina çekdarên Dewleta Îslamî ji sinûrê Tirkiye û pitir berew rojhelata Sûrî bibin. Balyozê Amerîka bo Tirkiye di hevpeyvînekê de digel hejmareka rojnamevanan da zanîn ku Welatên Yekgirtiyên Amerîka û Tirkiye armanceka hevpişk hene ew jî şerê çekdarên DAIŞ'ê ye. Hindek ji van grûpa pitir şiyan hene bo paşvebirina DAIŞ'ê ku ji devera Minbic bêne derkirin û me biryar heye her karekê bikin bo piştevaniya hevalbendên me li Tirkiya û endamên Îtîlafa Sûrî da serkeftî bin û ya ji hemiyê girîngtir Amerîka û Tirkiya heman armanc li Sûriyê hene. Ajansa Peyamên Fermî ya Hikûmeta Tirkiye ragihand, du mûşek ji Sûriye di nav axa Tirkiye li bajarê Kilis keftin û bi kêmî ve du kes birîndar bûn û hejmareka dibistana hatine valakirin. Diger berbelavbûna gefên DAIŞ'ê li Sûriye û Tirkiye û tevaya Rojhilata Navîn di nav Tirkiye de aloziyên siyasî hene. Li demê leşkerê hikûmeta Tirkiye operasyonên leşkerî dijî serhildayên Partiya Karkerên Kurdistanê pêk tîne. Ku balyozê Amerîka daxwazê ji serhildayên Kurd dikit, dawiye bi tundûtîjiyan bînin. Em careke dî daxwaz ji PKK'ê dikeyn dest ji çekî û tundûtîjiya berdin û dest bi danûstandina bikin bi awayekê welatî pê razî bin û behsê arêşe û needaletiyê bikin ewên bûne egera tundûtîjiyan. Operasyonên leşkerê Tirkiye dijî serhildayên Kurd yê bûye xaleka serekî di cudaberiyên di navbera Serokkomar û Serokwezîrê Tirkiye. Serokwezîrê Tirkiye Ahmet Daûdoglu dergehê dubare danûstandinên aştiyê digel PKK'ê vekir eger xwe ji xaka Tirkiye vekêşin. Lê eve bû cihê rixneka tund ya Serokkomarê Tirkiye. Teröristlerin önünde iki yol var. Terorîst dikarin du riya hilbijêrin, ya xwe radestî dadgehê bikin yan jî yek bi yek wê xwe di nav çalên ku kolandine veşêrin û tu riyê din li pêşiya wan tune ye. Karbidestekî KCK'ê di hevpeyvîneka taybet de li gel Dengê Amerîka daxwaza navbijiya nêvneteweyî kir bo dubare pêkînana pêvajoya aştiyê. Rast e, yanî em jî alîgirê viyay ne ku kêşeya Kurd bi rêya siyasî were di çareserkirin, mafên gelê Kurd di warê zagona bingehîn de werine çareserkirin. Lê aniha em di pêvajoyek de ne ku em li hember jenosaydê xwe diparêzîn. Eger hêzên navneteweyî wek Amerîka, wek Yekîtiya Ewropa bikevin navberê, zext ser Tirkiyê çêkin ku ev jenosayd bide rawestandin, ew zeman Tevgera Azadî jî li gor ya pozîsyona xwe diyar dike. Mesela bi gotûbêjî çareser bikin. Digel hebûna cudaberiyan di navbera her du welatên NATO, Tirkiye û Amerîka derbarey çendîn pirsên herêmê, Tirkiye bo demekî dirêj daxwaza devereka parastî li bakurê Sûriye diket lê Washington qayîl nabit û herwesa piştevaniya Amerîka bo YPG pirsgirêkeka dî ye ku balyozê Amerîka wê piştevaniyê red diket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Û karên artêşa Tirkiya li bajarê Nisêbînê rastewxwe karî gerî kiriye ser jiyana xelkê Qamişlo. Ew dibêjin bomb û teqeya li Nisêbînê xeter e li ser jiyana wan ya rojane li wan jimareka rêxistiyên sivîl wan karan şermezar dikin û dixwazin ew hêrîş bêne rawestandin. Zana Omer peyamnêrê Dengê Amerîka li Qamişlo ev raport gihandiye. Rojane fîşek û rokêt li bajarê Qamişlo dikevin û ta niha ji bilî ziyanên madî zarokeke 16 salî jî hate kuştin. Malên welatiyên nêzîkî sînor bêtir di bin bandora şer de ne. Danê şevê dengê şer gurtir dibe û fîşek yên ku li Qamişlo dikevin wê demê jî pirtir dibin. Em li vê dekê jê dibê ser riya Hîzamê aliyê Qapînê. Em dûnê Misêbînê şixulê 600 700 mitrî niqaba me û Misêbînê têla wê heye û em li vê dekê em ser Hîzamê ne, em tara Xirbî ne, em li aliyê Qapiyê hidûd in. Yanî derbê wa zêde tê. Xwedê carna em ser xênî derb tên em xwe davên erdê ber serê me dixin. Do alvê dest rûniştîm got vî şûr pîkaba malkê ket. Derbas bû. Û şev pê teqteqê wayî. Xwedê va li vê camiya vir ketinê li xanîkî li vir ket. Bijî bijî Nisêbîn! Bijî bijî! Ser asta civaka Qamişlo jî helwestin li hemberî vî şerî jî derdikevin holê. Ser dirêjahiya hefteyekê rêxistinên sivîl, Rewşenbîr, rojnamevan dest bi çalakiyên protestoya artêşa Tirkiyeyê ser bajarê Nisêbînê yê Herêma Kurdî li Tirkiyeyê dest pê kirine. Bijî berxwedana gelê Kurd! Hejmareke rewşenbîr û rojnamevan meşek li Qamişlo li dar dixin û li gorî xwepêşandaran got bêdengiya navnetewî derbarê êrîşên artêşa Tirkiyeyê ser Nisêbînê şermezar dikin. Em ê hetanî kêlîka dawî li jiyana xwe de piştgirî bo wê êşê bi hevdû re parve bikin. Li aliyê din jî hejmareke rojnamevan di bin navê Na ji bo bêdengiyê kampaniyeke li dar dixin. Li gorî rojnamevanan kampaniya wan bi mebesta şikinandina bêdengiya ragihandina navnetewî derbarê şerê gol li Nisêbînê diqewime. Me dît weke erkekê ser milê me ku em va bûyera tevayî bişopênin û em dengê xwe bigihênin raya giştî tevayî ku bûyerên ku li Bakurê Kurdistan têne qewimandin. Hêjaya balkişandinê ku ji 12 Adara derbasbûyî ta niha artêşa Tirkiyeyê dest bi operasyoneke leşkerî kiriye. Bajarê Qamişlo rojane dikeve bin bandora şerê Nisêbînê. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo. کۆمپانیایەکی یاسایی پەنەما دەڵێت، ئەو 11 ملیۆن و 500 هەزار بەڵگەنامانەی لە ئۆفیسەکانیەوە دزەیان کردووە کە تایبەتن بە ئەژماری بانکەکانی کەسایەتیە سیاسی و دەوڵەمەند و خەڵکی ناودار لە ئاکامی هاککردنی کۆمپیوتەرەکانی کۆمپانیاکەوە بووە نەک کەسێک ئاشکرای کردبن. حەیدەر کەریم زانیاری زیاتری لەلایە. دزەکردنی مەزنترین بەڵگەنامەکانی داتا و زانیاریە نهێنیەکان کە بوونە مایەی ئاشکراکردنی مامەلەی گوماناوی بە دراو لەلایەن کەسانی دەوڵەمەند و دەستڕۆ کە پێکهاتوون لە کەسانی نێزیک لە سەرۆکانی چین، سوریا و روسیا و زۆر کەسی دیکەش و ئەمەش نارەزایەکی جیهانیی بەرپاکردووە. جا ئەو شەرمەزاریەی رۆژی یەکشەممە کە بەرپابوو هانی زۆر لە وڵاتانی داوە دەست بە لێکۆڵنەوە بکەن لە شیانی تێوەگلانی سیاسەتمەدارانیان و کەسانی ناودار و کۆمپانیەکانیان لە بردن و سپیکردنەوەی پارە لە کۆمپانیای مۆساک فۆنسیکای پەنەماییدا. تەنیا دەمەوێ گەندەلی حکوومەت شەرمەزار بکەم. سەرۆک وەزیر درۆی کردووە و پارەکەی خۆی لە تۆرتولا شاردبوو. هەروەها وەزیری مالیەش دەربارەی بەشداری لە کۆمپانیایەکی نهێنیدا درۆ دەکات. هەموو کەسێک لەم گەندەلییە بێزار بووە. بەمەش یەکەم قوربانی دزەکردنی زانیاریە نهێنیەکانی کۆمپانیای مۆساک فۆنسیکای پەنەمایی سەرەک وەزیری ئایسلاندا بوو و بە پێی هەواڵەکان دەستی لە کار کێشاوەتەوە، بەڵام ڕۆژی سێشەممە نوسینگەی سگمەندۆر دەیڤد سەرەک وەزیری ئایسلاندا گوتی سەرەک وەزیر دەستی لە کار نەکێشاوەتەوە وەک لە پێشوو ڕاگەیەندراوە، بەڵام داوای کردووە جێگری سەرۆکی پارتیەکەی بۆ ماوەی کاتێکی نادیار بگرێتە دەستەوە و خۆشی وەک سەرۆکی پارتیەکە پارتی پێشکەوتوو لە کارکردن بەردەوام دەبێت. ڕۆژنامەوانە لێکۆڵەرەکان دەڵێن بەڵگەنامەکان ئەوە نیشان دەدەن کە چۆن کۆمپانیای قانونی مۆسەک فۆنسیکای پەنەمایی یارمەتی ئەو کەسانەی داوە کە حیسابیان لای هەیە پارە سپی بکەنەوە و خۆ لە گەمارۆ و باجدان بدزنەوە بە تایبەتی گەمارۆکانی سەر ئێران و کۆریای باکوری. سەرۆکی پەنەما یەک لە ڕێبەرە سەرەتاییەکان بوو ڕۆژی دووشەممە بەڵێن بدات لێکۆڵنەوەیەکی تەواو لەو گەندەڵییە بکات. ئێمە لە خەبات بۆ شەفافیەتی سیستمی دارایی وڵات نە تەنیا هاوپەیمانەتی وڵاتی خۆمان بەڵکو هاوپەیمانەتی هەموو وڵاتان لە جیهاندا دەکەین. ئێمە پێشوازی لە هەر چاپەمەنیەک لێکۆڵینەوەیەک دەکەین کە پارێزگاری لە سیستمەکانی دارایی پاناما و جیهانێ بکات. ڕێبەرانی فەرەنسا، ئەڵمانیا و سپانیا و وڵاتانی دیکە، ئەوانیش ئەنجامدانی لێکۆڵنەوەیان ڕاگەیاند بۆ دڵنیاکردنی ئەوەی کە خەزێنەکانی وڵاتەکەیان پارە لەدەست نەدەن لەبەر مامەلەی ناقانونی لە دەرەوەی وڵات. ڕۆژنامەوانی لێکۆڵەر وێڵ فیتزگێبۆن بۆ دەنگی ئەمریکا شیکردەوە کەوا ئاکامەکانی سپیکردنەوەی پارە بۆی هەیە مانای لەدەستدانی ژیانیش بێت نەک هەر تەنیا نەدانی باج یاخود دانی باجی کەم. فیتزگیبۆن گوتی بەڵگەنامەکان داخوازی و داوای تایبەتی ئاشکرا دەکات لەلایەن کەسانی تایبەتی و کۆمپانیەکانەوە کەوا مۆساک فۆنسیکا کۆمپانیا لە دەرەوە بۆ ئەوان ساز بکات بەو نیازە تایبەتیەوە کە باجی کەم بدەن. حەیدەر کەریم، دەنگی ئەمریکا. دەخیل ئەڵبەتە ناوی زۆرێک لە گەورە کاربەدەستانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست و تەنانەت وڵاتانی تری جیهانیش هاتووە. 140 سیاسەتڤانی ناودار. ناوداری جیهانی یەکێکیش لەوانە ئەیاد عەلاوی سەرۆک وەزیری پێشووی عێراقە. هەرچەندە ئۆفیسی ئەیاد عەلاویش ڕایگەیاندووە دەڵێ بە هیچ شێوەیەک پەیوەندی نییە بەوەوە بەڵکو ئەو باڵەخانە و ئەو بازرگانی کە هەی بووە لە ساڵانی هەشتاکانە بە پارەی خۆی کرد. بەڵێ سەرۆکی ڕووسی وەکی راپۆرت داهاتی ئەیسلاند، پاکستان، ئۆکراین، ئەرجنتین، عەرەبستانە سعودی ئەو جیدەنە لێ هەرچەندە نە ڕاستەخۆ لێ ناوێ وان تێدا هاتیە بەلکی ئەو کەسێ نیزیکی وان یان ژی کەمپانی بناوێن و هەندەکاش وانە لەناو هەمووشیانە هەتا ئێستا سەرۆک وەزیری ئایسلاند ڕاستەوخۆ یانی دەستی لە پۆستەکەی کێشایەوە. کێشە دهندێ دە باڵێن 33 کەسایەت و کەمپانی دە ئەمریکا دە هاتی ناوکرن یان لیستا ڕەشە ئەمریکا دە نە بازرگانیێ بۆ نمونە دگەل بەنک و مخدرات مەکسیکۆ دیکن حزبوڵا کوریا باکور و ئیرانێ دیکن. بزانین چیتری بەدوادا دێ. وەزیری ئاسایشی نیشتیمانی وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا داوای هاوکاری لە ئەمریکاییە موسوڵمانەکان دەکا بۆ بەرەنگاربوونەوەی توندوتیژیەکانی توندڕەوان. ئەم داوایەش لە کاتێکدایە مشتومڕێکی زۆر لەسەر ئەگەر و نەگەرەکانی ڕێگەدان بە خەڵکی موسوڵمان بۆ هاتنە ناو ئەمریکاوە لە هەڵمەتەکانی هەڵبژاردنی سەرۆکایەتی وڵاتەکەدا هاتۆتە ئاراوە. هێرشە تێرۆرکارییەکانی مانگی ڕابردووی برۆکسل جارێکی تریش ئەو مشتومڕەی گەرموگوڕ کردەوە لەسەر چۆنێتی بەرەنگاربوونەوەی توندوتیژی توندڕەوی لە ئەمریکادا. ئەمەش هاوکاتە لەگەڵ داواکانی هەندێک لە کاندیدەکانی کۆمارییەکان بۆ پۆستی سەرۆکایەتی ئەمریکا تا چاودێری بخرێتە سەر گەڕەکەکانی ئەمریکاییە موسوڵمانەکان. وەزارەتی ئاسایشی نیشتیمانی دەڵێت ئەم پێشنیازانە لە جێی خۆیدا نین. هیچ گەڕەکێک یان ناوچەیەک یانیش شارێک نییە تیایدا چاودێری ئەمریکاییە موسڵمانەکان بکرێت، بە پێچەوانەی هەندێک لەو گوتارە سیاسیانەی دەدرێن، گوتاری سیاسیانەی وروژێنەر. تەقەکردنەکانی ساڵی پاریش لە سان بەرناردۆی کالیفۆرنیا نیگەرانییەکانی زیاد کردن لەبارەی هەروادێ و گەشەکردنی تێرۆریزمی ناوخۆیی. وەزیری ئاسایشی نیشتیمانیش دەڵێت هەوڵەکان بۆ ڕێگەگرتنی زیاتر لەو جۆرە هێرشانە بەهۆی هاوکاری ئەمریکاییە موسڵمانەکانەوە سەرکەوتوو بوون. The overwhelming, overwhelming majority. زۆربەی هەرە زۆری ئەمریکایە موسڵمانەکان، بەوانەشەوە کە لە لەشکری ئەمریکا و لە حکومەتەکەماندا کار دەکەن، خەڵکی نیشتمانپەروەرن، خەڵکی وابەستەن کە ئەم وڵاتەیان خۆش دەوێت و دەشیانەوێت یارمەتیمان بدەن لە پاراستنی گشتیدا و وڵاتەکەشمان پارێزراو بێت چونکە بە وڵاتی خۆشیانی دەزانن. ئەم هەوڵانەی بەڕێوبەرایەتیەکەی سەرۆک ئۆباما بۆ دڵنیاکردنەوەی موسوڵمانان لە ئەمریکا و لە جیهانیشدا نەبوونەتە هۆکارێک تا لە هەڵمەتەکانی هەڵبژاردنی سەرۆکایەتیدا داوای جیاواز نەکرێن. Donald J. Trump is calling for a total and. داوای ڕێگەگرتنی تەواو دەکەم لەوەی موسوڵمانەکان بێنە ناو وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکاوە تا ئەو کاتەی نوێنەرەکانی وڵاتەکەمان دەگەنە ئەوەی بزانن چی ڕوودەدات، ڕەوشەکە خراپتر و خراپتر دەبێت، داڕمانی زیاتری نێوەندی بازرگانی دەبینیت. جا لە ڕووی سیاسییەوە ڕاست بین یان ناڕاست، بەڵام ئەوەیە ڕەوشەکە، خراپتر و خراپتر دەبێت. ئەم داوایەی دۆناڵد ترەمپ ڕێک پێچەوانەی بیرکردنەوە و ستراتیژیەتی سەرۆکی وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکایە. ئەگەر بمانەوێت سەرکەوتوو بین لە شکستپێهێنانی تێرۆریزمدا، ئەوا دەبێت کۆمەڵگای موسوڵمانان وەک هەندێک لە هاوپەیمانە بەهێزەکانمان ناودێر بکەین وەک لەوەی دووریان بخەینەوە بەهۆی گومان و ڕق و کینەوە. بەڵام ناشبێت ئەوەمان لەبیر بچێ پاش کوژرانی سێ گەنجی موسڵمان لە ساڵی پاردا بەهۆی سەرکێشی کەسێکەوە کە خاوەنی چەک بووە، موسڵمان هەبوون ئەو توندوتیژیانەیان دەبردەوە بۆ ڕق و کینەی ئایینی. ئەمە تاوانی ڕق و کینە بوو، با میدیا خۆی چۆنی ڕووماڵ دەکات بیکات، بێدەنگ نابین و دەستبەرداری ئەم دۆسێیە نابین تا دادوەری دەسەپێت. وەزارەتی ئاسایشی نیشتیمانی لە ئەمریکا ئەو ڕەخنانەش ڕەت دەکاتەوە کە دەڵێن هەوڵەکان بۆ بەرەنگاربوونەوەی تێرۆریزم ئەمریکایە موسڵمانەکانی کردووەتە ئامانج. The Islamic State. دەوڵەتی ئیسلامی کە ئاشکراترین و ناودارترین و لەوانەشە ترسناکترین رێکخراوەی تیرۆریستی بێت کە لە ئێستادا رووبەڕوومان دەبێتەوە، ئەمریکاییە موسڵمانەکانیشی کردووەتە ئامانج، بۆیە دەبێت ئێمە وەک دۆسیەیەکی ئاسایشی نیشتمانی بەرەنگاری ئەو ترۆریستانە بینەوە. پێشدەچێت ئەم دۆسێیە لەم هەڵمەتانەی هەڵبژاردنی سەرۆکایەتی ئەمریکادا لەلایەن کاندیدەکانی کۆمارییەکان و دیموکراتەکانیشەوە جەختێکی زۆری لێبکرێتەوە، هاوکاتی داواکانی وەزارەتی ئاسایشی نیشتیمانی بۆ هاوکاری زیاتر و خۆبەدوورگرتنیش لەوەی کۆمەڵگاکانی موسڵمانەکان لە پەراوێز بنرێن. Careke dî bi xêr hatin temaşekirina Kurd Connection. Jiyana min, xwarina min, Kurdistana min navê pirtûka xanimeka Kurd e nuh li Amerîka hatiye weşandin. Çîmen Zêbarî dibêje xwendevanên Amerîkî ke çawa xwarinên navdarên Kurdî lênin. Nûneratiya Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê li Washington rojek ji bo îmzakirina pirtûka Çîmen Xan rêxistibû. Revîn Doskî li wir amade bû. Çîroka Çîmen Zêbarî çîroka hezaran Kurdan e yên ku koçberî bi çavên xwe dîtin. Lê çi dihêle Çîmen Zêbarî çîroka xwe bike pirtûk? Çîmen di temenek biçûk de şî kir û hate Amerîka li wîlayeta Tennessee. Wextê ma têne Nashvilleê ne min kesek hebû ne xizm ne kesek û gelek yanî bo min zehmet bû. Were daykeka xwe ya biçîk kesê xwe nebît û min zarokekî jî hebû û min xwarin nedizanî çêkem. Demê destê çîmenê kete ser xwarinê, wê xwarinên kurdî birin û bi rengê xwe yê taybet çêkirin. Armanca wê ew bû ku xwarina kurdan di nav civaka Emrîkî de belav bike. Ca min kitêba xwe kire du beş. Beşek min kire autobiography, beşa dîka min kire xwarina kurdî. Gelek dibînin ku pirtûka Çîmen Zêbarî dikare bibe wek ku pirekê ji bo ne tenê Emrîkiyan lê kurdan jî bigehîne hev. Yek ji wan kesên ku bawerî bi vî tiştî heye, hevala Çîmenê ye, Katherine Cameron Porter. I believe that it's the story of the women. Ez bawer im ev e çîroka jinekê ye bo hemî jinên ku dixwazin nifşên paşerojê berdewam bikin. Ev jinên ku dixwazin cihekê baş ji bo zarokên xwe çêkin ku mezin bin, ku ev jî ji xwarinê dest pê dike. Bi pirtûka xwe, Çîmen ne tenê wê xwarinên Kurda di nav civaka Emrîkiyan de belav bike, lê wê alîkariya welatê xwe jî pê bike. Belê min ev kitêbe çêkiribû nebû parey. Min ev kitêbe çêkiribû min gotê eve jî min diya ez harîkariya pêşmergeyê bikim. Ew parê vê kitêbê tête firotin ez xwe destê xwe ez nademe çi organizationa ez xwe hez kem destê xwe biçim yanî wextê çime Kurdistanê Çi maleka peşmerge ya feqîr hebît ez berê xwe bidemê wê malê, ez wî parê bideme wan. Çîmen Zêbarî dide zanîn ku hêviya wê ew e çîroka xwe di paşerojê de bikete film da ku çîroka hemû Kurdan li Emerîka belav bît. Revîn Doskî, Dengê Emerîka. Nivîskara pirtûka Jiyana min, Xwarina min, Kurdistana min Xanim Çîmen Zêbarî niha rastxwe digel me ye. Çîmen Xanim gelek bi xêr hatî û destê te xweş bo vê kitêba qeşeng û ciwan û rengîn. Gelek spas. Okey. Te divê çi bêjî di vê kitêbê de? Pêşekî min divêtin spasî hewa bikim bo vê hevpeyvînê. Jî serçavan. Û ev pirtûka min çêkiriye min du mebest hebû. Mebesta min êk ji wan ne bes xwarin bû yanî mebesta min ya serekî ya bû ku ez çîroka Kurda bideme nasîn. Çîroka Kurda min çawa çêkir? Min çîroka xwe çêkir ke ez çawa li Kurdistanê derbider bûm li zulma Sedamê em revîn û. Bîne mihacir û hatîne Îranê û li wêrê em hatîne Emrîka. Taban ev hev sedeha yanî pezareha belki xelk ev bi serî hat bît. Ev ne bes yanî bi serê min hatiye bes ev ya min Mebesta Kurd yan cîhanê bi giştî yanî penaberî? Penaberî. Penaberî û bi zehmeta me Kurda birî. Û tu çawa di civakeke nû de xwe biguncînî? Û çawa civake nû de xwe biguncênim û çawa bişêm bijîm lêre. Mesela me hatîne êre me ziman nedizanî, me adet teqalîdê wan nedizanîn. Bes û xwarin ebed min nedizanî çêkem, min nedizanî yanî çi çêbikim. Ne bes ya yanî mebesta te ne ya Amerîkî ya Kurdî jî? Min hîç nedizanî çêkim. Min hîç nedizanî çêkim. Bes bo min bû meraq ku ez yanî ez Kurda pitir bideme nasîn. Vica ez hestam pêşî deh sal pêş min fikir kir min gote ez dê kitêbekê çêkim ya xwarinê. Çimkî xwarina min pîç pîçe ez yanî fêr bûm û ne bes ku ez xwarina kurdî çêdikim. Xwarina kurdî min wekî dibêjin twist ya amerîkî min kiriye. Ya ha têkel têkelek yani têkelî xwarinê ez dê têm ser hindê behsê xwarina gelek xweş em bikin çiku. Belê. Belê min zî xwest tu ji me re bêjî Çîmen Xan tiştê balkêşê jiyana te çi bû tu di vê kitêbê de bêjî ku xelkê amerîkî Wesa bike guhê xwe bide yan bixwînitin yan belê. Jiyan ew e ku li zarokî ve mesela jiyaneka zarokî ve kem piya derbider bûn li Iraqê em piya çûn bo Îranê û li wêrê em nizîkî salekê li kampa da bûn bê intervention yanî kesekê harîkariya me nedikir û piştî em hatîne Îranê û li wêrê li jiyekê zî genc min şî kir. Û ev yanî yanî serkêşeke wekî dibêjin bo Emrîkiya yanî wextê ez we dibêjim ê bawer min nakin yanî dibêjin çawa tu wisa û hêşta digel zalamê xwe de Belê. Ew ew egerê hindê bû ku tu xwarina nizanî? Ew ew ne egera hindê bû xwarina nizan belke min çi cara çikes qutabî bûm min dayika min wan çi cara xwarin me nedaya çêkirin yani me şûlê malê nedikirin. Vica Ev e êkî ji wa mebesta. Mebesta dîke xwarina xwarin wekî pirdekê ye. Xwarin yanî mirova digehîn te êk. Wextê mirov yanî xwarina xwe çêke mesela min li heflatan li karê xwe her yek roja internationalê xwarinê xwe çêdikir. Mesela xwarina kurdî daimen ya min nav karê min de xelkê hejê dikir. Xelkê hej lê dikir. Elbette me jî xwariye li vê car cara min dixwey destê te xweş. Lê xwarinê di kurdewariyê di navdar çi ne te di kitêba xwe de behs kiribû? Min xwarinê di kurdewariyê di navdar wekî dolma ye, kofte ye, kuba heleb, biryanî, nîsik, maş, maşa bi tirş. Lê gelek ji wan xwarinê tu behs dikî mesen bo nimûne eger bêjin Lubnanî Dike niyet xwe. Tirk dibêjin eva dolmeya me ye. Tişt wisa dibêjin. Çi Belê. Yani belê. Belê her welatek dolme mesela çê diket yan beqlave çê diket ya Yunanî çê diken û Tirk çê diken û Kurdî çê diken. Bes her êk terîqa xwe çê diket. Me jî terîqa xwe heye. Çawa ferqa wê tişt e? Em çi Ferqa wê mesela ew tiştê ku ez dikeme di nav beqlavê de an ew şerbeta ez di nav beqlavê werdikem min xisûs bi xwe ya çêkirî. Yani Te kitêba xwe de gotiye. Min kitêba xwe de gotiye belê. Ew hemî jî ye tê de ye. Yani çi dibêjine step by step min a çêkirî û her kesek şêtin yani li ber vê pertûkê xwarinê çêketin. Û ew xwarin tu çi dikî ku xwarina kurdî ye yan xwarina rojhelatî ye digel emerîkiyan têkel dike yani miksek yani têkela hiç xwarina tê emerîkî min têkel nekiriye. Min twist yani mesela wekû biharatê tu min gorîne mesela tegayir kirine tê de. Hinek biharatê heyn Amerîka mesela ku li Kurdistanê nebîne min ew biharatê ceribandî nav şîva xwe de. Gelek xweşî hatîn. Û te xarî tu bêje min. Ez ez wê şehadê dem xwana te xweş çima û bo şîrîniyê jî taybet jî. Çîmen Xan em dibînin Amerîkî di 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 boneyên Kurda da xelkê Rojhilat da li vê der dengê Amerîka tu zanî çendîn ziman û çendîn milet hene. Emerîkî tên gelek heş xwarin dikin, xwarinê dixwin her xwarineke hebe din ev sê te gotin dolmeya biryanî ya nizanim kifte û kebab in ewane gelek hejê dikin. Lê neşên çêkin yan nizanin çêkin. Te di kitêba xwe de şiyaye ku wesa şêweyê dirustkirina wan wesa bi ser nehîn kê ku bişêtin Emerîkî yek bişêt wê xwarinê çêketin? Belê. Elbette tu bi xwe zanî Kurd em napêvîn xwarinê û tişta. Mesela napêvin ku çend xaye bikenê yan çend beharata bikenê yan çend birincî bikenê. Bes min Çimkî mebest min hebû kitêba xwe çêke. Wextê min xwarin çêdikir, min pîvan hemî tiştê dixwe pîvan û paşê min nivîsîn û ku bizanim çawa derbên. Gelek Emerîkî tişên vê xwarinê çêkin û gelek li Ewropa ev kitêbe. Yanî kifteyê ber çêkirîn. Û şiklê wayê bo min hinartî bawer bike yê wan yê min ciwantir derdikeve. Yani me mesela te te şiyaya ku bêje. Belê destûrê wan min ê çêkirî û qiyasê min ê hemî yê kirî û hemî tiştê tê de ye. Bi sanayî tiştên li ber çêkin. Belê. Baş e bo nimûne te behsê nîskê û tiştê wesa dikir ku xwarin gelek kurdewarî ne. Belê. Ew wê wan xwarina qebûl dikin? Belê gelek ji pê xweş in. Wekû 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 ne wekû bo nimûne beşekî zadî. Belê. Nîskil gel birincê gel niza çi çi te xwarin bes bi tinê bête xwarin. Bi tinê tişên têne xwarin. Emrîkî teban sûpê bi tinê dixwin. Mesela gele care mesela min nîsik çêd kir min bir bû şûlê. Belê. Dokevne serê yani gelek hejêt kir gel kurak piskêt û tişta dixwarin. Û çêkirina wî jî bi sanahî ye. Gelek bi sanahî ye çêkirina wê. Boç jiyana min xwarina min Kurdistana min. Navê boçî min. Yani ji ber çi Kurdistana min me zanî jiyana te û xwarina tu çi dikey Kurdistana te. Çünkü ez Kurd im yek. Min divêt bizanin ku ez Kurd im û yani ez fexrê pê dikim ku ez Kurd im. Rast ez li Amerîka me ve nizîkî 39 salan em lê Amerîkayê ne û ez bi hikûmeta Amerîkî şûl dikim. Bes min divêt hemî bizanin ku ez yani fexrê dikim ku ez Kurd im. Û te kitêbê jî bi taybet îna bo me tê diyarî. Belê. Ev bi qelem eger binivîsî gelek spas diyarî bû pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Dest xweş Çîmen Xan ez gelek gelek spasiya te dikim ku tu hatiye verê û spasiya te dikim tu ev vê kitêba xwe jî te bû me îna dike diyarî hîvîdarim serkeftî bi hîvîdarim kitêba te jî gelek bête xwendin û ez zanim te gotiye raportê da xwe de te raportê de te got Ku perê wê tu dê terxan key ji bo pêşmerga destê te xweş. Berhemê wê belê min ê gotî yanî berhemê vê kitêbê ez dê dem bû aîlêt pêşmerga. Ez xwe jî biçime Kurdistanê ez dê dem. Spas dest xweş. Spas. Nivîskara pirtûka Jiyana min, xwarina min û Kurdistana min Xanim Çîmen Zêbarî mêvana Kurd Connection bû. Roja Cîhanî ya Saxlemiyê ev sal terxan bû ji bo agehdarî û hişyarkirinê li ser nexweşiya şekirê. Li bajarê Silêmaniyê jî rêxistiya WHO, Rêxistiya Saxlemiya Nêvneteweyî, Çend çalakî encam dan ji bo xelkê agehdarî wê nexweşiyê bikin. Peyamnêra Dengê Amerîka Jiyar Mihemed li wan çalakiyan amade bû. بە چەندین چالاکی جۆراوجۆر ڕۆژی جیهانی تەندروستی لە شاری سلیمانی بەڕێوەچوو. ڕێکخراوی تەندروستی جیهانی هەموو حەوتی نیسانی ساڵێکی دیاری کردووە وەک ڕۆژی جیهانی تەندروستی و هەر ساڵە و بە دروشمی ڕووبەڕووبوونەوەی نەخۆشییەک ئەو یادە دەکاتەوە. ئەمساڵیش تەرخان کراوە بۆ ڕێگریکردن و ڕووبەڕووبوونەوەی نەخۆشی شەکرە لە جیهاندا. 99 هەزار کەسیش لە کوردستان تووشی نەخۆشی شەکرە بوون کە ساڵی پار نزیکەی 66 کەس بە نەخۆشی شەکرە گیانیان لەدەستداوە، بۆیە ئەم ڕۆژەی جیهانی کە ڕێکخراوی تەندروستی جیهانی تەرخانی کردووە بۆ ئەم بۆنەیە بۆ ئەوەیە بە خەڵک بڵێین کە ئاگایان لە خۆیان بێ و زوو زوو فەحسی شەکرەی خۆیان بکەن. لە ڤیستیڤاڵێکدا بەو بۆنەیەوە کە لە زانکۆی پۆڵیتەکنیکی سلیمانی بەڕێوەچوو، خوێندکاران خۆبەخشانە پشکنینی نەخۆشی شەکرەیان بۆ خوێندکاران و فەرمانبەران و هاوڵاتیان ئەنجام دەدا. بۆی تووشی شەکرە نەبی لە داهاتووا هەوڵ بە زیاتر ساوزەواتەکان و پاقلەمەنییەکان بخۆ. جگە لە پشکنین، ڕێنماییش دەدرایە ئەو کەسانەی پشکنینیان ئەنجام دەدا لەسەر شێوازی خواردن و خۆپاراستن لە نەخۆشی شەکرە. ئەنجامەکەی سەیر ئەکەین بەپێی ئەو زانیارانەی کە هەمە هەمانە بۆ ڕێگیری کردن لە تووشبوون یان ئەوەی کە ئەو کەسە شەکرەکەی بەرز بێت چۆن بتوانێت کۆنتڕۆڵی بکا و تووشی نەخۆشی شەکرە نەبێت و ڕێنمایی ئەدەینێ. مامۆستایانی زانکۆی پۆڵیتەکنیکیش باس لە گرنگی پاراستنی تەندروستی کۆمەڵ و ڕۆڵی خوێندکاران و ناوەندی زانکۆ دەکەن. ئەبێ کەرتی تایبەت پشتیوانی زانکۆکان بکات بۆ ئەوەی ئەم زانکۆیانە توان ڕۆڵی خۆیان ببینن و زانستی کە هەیە تێکەڵی بە کۆمەڵگای کەن و و ئەو خوێندکارانەی کە هەمان بە باشترین هەمانە بە باشترین شێواز پێشکەشی کۆمەڵگاکەی بکەین. هەوڵداین ئەم چالاکیانە بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ بەرینە گەڕەکەکان و لە دەرگای خەڵک بدەین بۆ بەرزکردنەوەی ئاستی ڕۆشنبیری تەندروستی هاوڵاتیان و لەگەڵ ئەوەشدا فەحسکردن و پێدانی زانیاری تەندروستی بە هاوڵاتیانی شارە خۆشەویستەکەمان. ژیار محەمەد، دەنگی ئەمریکا، سلێمانی. ئەمەش بەزمی نەخۆشی شەکرە. بەڵێ هەڵبەتە. Nexweşiyeke cîhanî ye û eger xwedanî haş xwe nehebitin, haş xwe nebitin nexweşiyeke gelek xirab e jî. Lê eger xwedanî haş xwe bitin û parêza xwe biketin û li pêr rênmayên doktora heritin bawer ke şekir بەردەوام لێرە یەکێ لە پشکنینە سەرەکیەکانی کە بۆ هەموو نەخۆشێک ئەکرێ پشکنینی نەخۆشی شەکرە. شەکرە. ببێ چەندی ژی ئەم تینا دوما هەیا کورد کۆنەکشن خوداحافیز. هەر شاد بن.